bi nyɔk kɛ tuɔɔk ɛn ɣöö nɛnɛ tɛkɛ gat Nuäär mi bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiɛɛn. Ɛ bɛ wä ɛ bɛ gaat Nuäärä kulɛ kuɔth kɛ thuk duël cɛ thuɔ̱k nɔ Nuäärä ca ŋɔak ŋa̱c kɛ Nuäärä cikɛ gɔ̱a̱r kä ca ŋɔak ŋa̱c kɛn. Ca rɔ bi nyɔk ruac kɛ thuk duël bikɛ ruac kɛ kɔn Nuäärä. That's it. Mi tɛkɛ ram mi ci mi jiɛl ɛn ba peth jɛ ram mɔ. Ba ŋɔaŋ ba peth jɛn ba peth la ba ŋɔaŋ ca bi peth na dɔk diaal. Wurin ca la gat wec ruɛa ba peth na gat wec ruɛa ca peth ni ji̱ ci ni diaal. Ɛn ɛ ram mi wut wala cɛ bi lap jɛn ba peth lap jɛn. Nɛ ŋän Dɛŋ wa duɔl cɛ baŋ peth lap Dɛŋ ca bi wee ji̱ Pa̱a̱ŋ Gak ba peth ni Dɛŋ. Gɔɔk kui̱ ruac mi wee duɔl lar ba peth ni jɛ gɔɔk kui̱ ruac ca bi wee dɛ nɛ ji̱ Nasir. Wurin cɔalɛ nyam cɔalɛ Nyandɔw bä wee dun jiɛl ba la ni jɛ Nyandɔw ca bi wee lɔw. Ram mi wurin cɔalɛ ɛ thar jɛ liey mi wee duɔl lar ba peth lap wee jɛn puɔ̱nydɛ ca bi wee lɔw. Nyierä ti kɔn te kä a i̱ wee mi wa duɔl lar kɛn ba peth ni kɛ lap warriors ni ca bi peth ni kɛ lap wee ca duɔl lɛ a i̱ wee no ba duɔl a peth kɛ lap raan. Ca peth lap cien diɛn no. From today ɛ wä nhiam from keth mɛ ɛmɛ ni keth ni bi ben nɔ ba rɔ la peth kɛ lap jɛn. Cuɔr bɛk bia Nuäärä bɛ nyɔk kuth yɛn ni kɔn tiakä kum ya la jiɛ bia rɔ kum thut duël lɛ kun kɛ jɔrɔl lɛ kun jɔrɔl cie nyaŋu thilɛ jɔrɔl cie nyaŋu. Mɛ ji̱n jɔrɔl kum ji̱n jɔrɔl kum cɛ thuɔ. Jɛ lar yiɛ gɔaa yɛn gar len nyɔrɔ nyur kɔ yɛn thok duël mi bum mi gɔaa mi ŋäc ŋɔa. Ciɛ thok duël mi thap thap. Ciɛ thok duël mi thok duël len mi nan ciɛ thok duël thap thap. Tɛkɛ wunä cɛ cieŋ kä kɛl ŋa̱c kɛn le cieŋ kä kɛl. Tɛkɛ wunä len ti mi yi wur ruac la ŋäc jɛ ruac kɛ wut. Tɛkɛ wun len yakɔ cieŋ kɛl kɔnɛ kɛ mi ci wur mi yi wur ruac la ruac jɛ la wur. Na ma liak kua ŋa̱nä ci nɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛ. Na wur cɔal lä ma cuk kɔŋ ci nɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛ wur ŋa̱c ba mɛc kɛ rial kä kɛn. Na wur gar kɛn thikɛ nɛ brath ŋa̱c kɛ ŋa̱ lenä diaal. Thilɛ gat lenä mɛ kui̱ wä bi duɔ̱ɔ̱r rial kä. Mɛ kui̱ ruac mɛ dhal kɛ ruac thil kɛ jɛ thil lee mɛ dhal kɛ ruac. Cakɔ cieŋ kɛ kɛ kɛɛl ŋa̱ lenä thil lee mɛ dhal kɛ ruac. Amäni aŋ gat a tuŋ gua̱rä mɛ mɛ la lärä ni mɛ la lärä la panan mɛ lärä ni nyin panan ni kärä mɛr jiɛn bɛ wiaa kɛr wiaa mɛ jiɛ mɛ bɛ na kueth kɛ jɛ thil kɛ jɛ. Ka tuŋ gua̱rä mɛ yukul bɛ la thil mɛ la panan. So thilɛ ram mɛ kä garä lenä mɛ jiɛ. Mɛ ka lenä a cieŋ kɛ la Seattle. Thilɛ wut lenä mɛ dee rɔ pär kɛ mɛ pär pär mɛ pär duɔk kɛ la thil kɛ jɛ garä lenä. So bɛ lar yɛ gɔaa community lenä community mɛ ŋäc ŋɔa ŋäc mi latdɛ. The same thing community dɔk mɛ ba America mɛ ba kɛ form ga nɛ dɔk jɛ lar yɛ gɔaa mɛ ku yɛn yɛn Nuɔrä. Ciɛ form Pan Gak ko form la dak kɛ thun duelä. Thilɛ cuɔr na la ba fɛ ciɛ nyɔŋ ŋu jiɛk kɛ no. Ɛmɛnɛ garä bulä ci kɛn bul diaal. Ti jiɛk no. Ma bol kɛ lɛ ca dee bap ni bul diaal. Kä ma bol kɛ mi ma gɔaa jiɛ bɛ ciɛ kɛn bul diaal ya ma gɔaa jiɛ ɛ ram kɛl. Ram ma ci jiɛ kä kɔrɛ Nuɔrä mɔ banɛ bi̱i̱rɛ jɛn. Ram ma jɔrɔl kum ba bi̱i̱rɛ jɔrɔl kumɛ ran kumɛ cɛ thuɔ. Ram mɔ jɛn ran kumɛ cɛ na diaal ti tɔ ji̱ kumɛ. Nɛ bul diaal ɛ kɛn te kumɛ. Kɛnɛ lëë diaal cɛ kɛn te kumɛ. Kɛnɛ ji̱ palkä diaal cɛ kɛn te kumɛ. Kɛnɛ ŋa̱c diaal cɛ kɛn te kumɛ. Kɛnɛ ŋa̱c diaal cɛ kɛn te kumɛ. So min dee lar yɛ wä kɔn at this time. Gɔaa ni wä kɔn ca nyɔk kuth guɛ mi ca lar ja̱ŋ Bor. Mi yi wä Bor cakɛ Bor ni Red Belt kakɛ Bor kɛ wä cikɛ ruac kɛ ja̱ŋ ruac kɛ. Min dee kɔn pek ruac kɔn Nuɔrä ŋu la ruac ni wal kɔn Nuɔrä. Mi muc dhɔ Nuɔrä kɛ dhɔ Nuɔrä bɛ gɔaa ɛ wä Nuɔrä ruac jɛ. Mëë gɔaa kɛ dhɔ Nuɔrä mëë dan ɛ wä Nuɔrä ruac jɛ. Mi dee Nuɔr pek ruac walɛ luŋu. Bi dee wun la por por dee na bä ko̱o̱k ɛ ŋu. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Nuɔr cɛr bi la por por ni thin kɔn ɛ dee an time dan mɛmɛ. Bi nɛ yalä kä gɔaa bi nɛ Spain kä wä Nuɔr bi nɛ jak kä wä Nuɔr bɛ la raan bɛ lo̱c täk kɛ dee mëë wal. Ci Nuɔr bi la por por. Yɛ social media bɛ ram mi jiɛ nööŋ ko̱ raan ɛ free. Bɛ ram mi jiɛ nööŋ mi kueth ɛ ti mɛn ɛ kɛ ciɛ nyäŋu. Bä liŋ ni yɛn ɛ dee mɛ riɛt. Bi cië mɔ jiɛn i̱ ca wä took i̱ cië nyäŋu bä jiɛn ɛ dee mɛ riɛt. Bi raan jiɛn dɛn tɔaŋ ɛ ji̱ ram mi jiɛ ca ɛ dee mɛ riɛt. Bi ram mi kueth dɛn tɔaŋ ca mɛ kueth ni ŋä lap dɛn tɔaŋ. Cu ji̱ Pa̱a̱n Gak gɔk. Kueth ni ŋä lap dɛn tɔaŋ cu ka jiö gɔk. Kueth ni ŋä lap dɛn tɔaŋ cu ka ja gɔk. Kueth ni ŋä lap dɛn tɔaŋ cu ka wäär gɔk. Kueth ni ŋä lap dɛn tɔaŋ cu lɔw gɔk. Kueth ni ŋä lap dɛn tɔaŋ cu lee gɔk. Kueth ni ŋä lap dɛn tɔaŋ cu dɔk gɔk. Kueth ni ŋä lap dɛn tɔaŋ cu bul gɔk. Kueth ni ŋä lap dɛn tɔaŋ cu ɣaa gɔk. Any community Nuɔri cuɛ kɔ kueth ni ŋa Dɛn Tɔaŋ, that's it. Ban diɛl kɔn ji̱ ma ŋa̱c jɛ ɣöö ci puɔ̱ny ni bi wuth kɛ jɛ kueth. Ci puɔ̱ny ni dee mär wuth kä cɛ nyɛ nan bi ŋa jakä ɣöö bi ŋa disappoint kɛ ɣöö cɛ Dɛn Tɔaŋ kueth ka yinɛ jɛ. Kä cɛ nyɛn bä päl ɛ social media ca wee ca ŋa kueth, no. Kä ɣän ŋun Dɛn Tɔaŋ ya Dɛn Tɔaŋ ca bi lɔŋ kɛ ko̱o̱k ɛ social media ŋi̱eŋ ɛ jɛ ca ko̱o̱k ŋa̱r ɛ social media diɛl a ŋu kɔ a ŋu moc kɛ yot ci ta̱a̱ rath thi̱n. Kɛ ɣöö duŋ go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bi wä cam ni kɛ bi wä mi̱th ba ŋ ko̱o̱k cieŋ ba ŋ ko̱o̱k thurbil cäŋ cä kɛ la̱t nɛ wa luaŋ rɔɔdɛ. Luaŋ thurbil ɛ ko̱o̱k luaŋ cieŋ ni yor luaŋ nyin kä rial kä mi wee ŋä dee ta̱a̱ mäth nä kä. Ta̱a̱ kɛ dämaarä kä ta̱a̱ nyiemaarä mi wee dee ni ŋä bäkɛ yɔrä kä bäkɛ jiɔŋ in cɛ ŋä dee muɔc ŋä raan mɔmɔ raan ni mbiɛ luɔ. Cä dee mär jiɛn wakä kumɛ gal nɛnɛ wa ku do wa yio̱w lim kɛ kumɛ yɛ kɛ yio̱w ji̱n kumɛ cɛŋ ɛ kɛ ba kul ba riaŋ. Cä dee mär riaŋ kɛ nyin kɛ nyin radiɛn. Riaŋ kɛ tetdɛ ŋän dee. Cä dee mär riaŋ kɛ du radiɛn gal ɛ ba kul ɛ wä riaŋ ba wä tekɛ cieŋ mi di̱i̱t kä ba cieŋ wä kɔa cieŋ mi lar kɛ ba ŋɔaŋ ɛ cäŋ cɛ kɛ cam nɛ wal yio̱w dɔ̱ŋ yi thuɔr ɛ pɛny dhatu. Ɛn ba ŋɔaŋ kɛnɛ jɛn, kɛnɛ jɛn, kɛnɛ jɛn gat wee ruɛ a dɔ̱ŋ ca cam kɛ nyi ku thuɔr dhatu. So what? Bikɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ buar puɔ̱nydiɛn. Bikɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ buar puɔ̱nydiɛn. Bikɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ buar gaatkiɛn. Cä dee mɛr jiɛɛn ɛ wa gat nuɔ̱ɔ̱rä wa ɛ wä kɔa. Cä dee mɛr jiɛɛn wa rɔɔdɛ wä kɔa. Ɛ kɛ ɣöö bä duɔ̱ɔ̱r wulɛ cam cia dee mɛr jiɛk kä ŋä. Bä tëk ni kɛn tëk dee mɛmɛ tëk ɛ jɛn ɛ walɛ ɣöö thiee duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱r thiee duɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ duɔ̱ɔ̱r cä nyɛn bikɛ jakä ɣöö ca bä riaŋ bä riaŋ ɛ jɛn ɣöö bä kul tekɛ kɔa. Bä kɛ lɛl ŋu bä li̱w ŋot ɛ bi li̱w ɛn kɔa tɔ yɛn ji̱ kɛ cam ba ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛ kɛ cam yio̱w tɔ ŋot ɛ bi li̱w. Ba ŋɔaŋ yɛn ji̱ cam yio̱w tɔ ŋot ɛ bi li̱w. Wur in cɔal lɛ gat wec, gat wec ruɛ̈ɛ̈ cäŋ ji̱ cam yio̱w tɔ ŋot ɛ bi li̱w. Bi rɔ rɛ kɛ̈m jiɛ jɔwdu. Yɛ kɛ cam yio̱w diaal pɛny ŋot ɛ duɔth ni kɛ̈m jiɛ jɔw ran. Ɛŋu bi dee nhɔk ni kɛ̈m jiɛ. Dee kam puɔ ba cɔl ji̱n wali ba cɔl ji̱n governor ŋot ɛ jiɛ ŋot ɛ yio̱w tɔ bi kɛ cam ŋot ɛ bi te ni kɛ̈m jiɛ jɔwdu. Ɛŋu wa go̱r kɛ̈m jiɛ. Yɛn cia dee mi nɛn jɛ lar yɛ gɔaa yɛn wä rɛ diaar rɛy tëëk kä bɛ kuën yɛ gɔaa. Nuɔɔr leny, nuɔɔr leny ŋä ŋä dɛŋ. Nuɔɔr di̱n yɛn ŋä nuɔɔr ɛ number one. Ram mi raan ɛ number one. Di̱n jɛn kä ŋä ŋä dɛŋ. Ɛn dɛŋ bä wä nuɔɔr bɛ ŋot. Cuɔ nuɔɔr bɛ ŋot tɛ thi̱n bä wä ciɛ mëë ci gua̱n gua̱a̱r dɔɔn ɛ ben cikɛ wä ŋot ɛ nuɔɔr tɛ thi̱n. Ŋut ɛ nuɔ̱ɔ̱r tɛ thi̱n. Mɛ ŋäcni ɣöö mi yikɛ kɔaar nuɔ̱ɔ̱rä ɛ kɛ dɔ̱ŋ ɛ kɔ ɛ bi kulɛ mi̱th ɛ gɔaa kac yiëë gat maar. Bɛ duthni puɔ̱nydu. Ji̱ ram mɔ ji̱n di nuɔ̱ɔ̱rä kuɔth nuɔ̱ɔ̱rä cakɛ bi nyɔk kuɔth kɛ duŋ yionä. Nuɔ̱ɔ̱rä cakɛ bi nyɔk kuɔth duŋ yionä. Ci 30 minute kä yikɛ thuɔ̱k. Lar ni yɛ lä nuɔ̱ɔ̱rä cakɛ bi nyɔk kuɔth kɛ duŋ yionä. Kä nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ bi nyɔk kuth kɛ kɔakɛ kɛ. Ba la kɔakɛ ni individual ba ŋɛn ram individual ya kɔ. Mëë da la kuec ni wä banɛ raan tɛɛ ram mëë ciɛ raan a te di pany. Ni gatdä bi wee kual bɛ wee yi gatdä kual low. Kuël. Ni gatdä mar mɔ wee kual bɛ cɔl kuël. Ca ira mari nöŋ na dee ca wee gatdä mar mɔ mëë dan cɛ la kual cɛ la kual di kɛ la kuël in te di. Dɔŋ cɛ la kual mëë na la kuël in te di. Ni nyaatdä mi wee jiɛ cä na rɛ jiɛ wala nyaatdä mi mɔ kärɛ jiɛ gɔaa lɛm cä idä mi lɛ bɛl lɛ jiɛ kɛ kui̱ ram mi jiɛ ba kuɔ̱ŋ guäth mi jiɛ. Kɔn la ŋi̱i̱c dan kɔn ram mi jiɛ ram mi jiɛ ni wal ni wä lo̱k ram mi jiɛ. Cäŋ ci wä wi̱i̱ kuɛ.